Shalom, selamat sore semua. Shalom, goedemiddag allemaal. Saudara-saudara, sabar maka cepat masuk surga. Je moet geduldig zijn, dan kun je ook snel de hemel ingaan. Padahal tadi di gereja di Kapela saya sudah nggak ikut perjamuan, ya lagunya pujian pertama suruh pendekin, ternyata macet di akhir tadi ini. En net bij in Capelle heb ik ook niet eens de avondmaal gedaan. En het blijkt dat wij onderweg hier naartoe op de A4 ook de file nog krijgen. Yang penting saudara nggak pulang, masih tunggu semua. Het belangrijkste is, u zit allen nog hier. Ngomong, aku sabar. Aku sabar. Ik ben geduldig hier. Roya, sabar. Die Roy is ook geduldig. Saya bisa bayangkan puja dirimu cari lagu apa lagi tadi. Ik zat mij ook aan te bedenken, wat voor lied gaat Dari het posisi lebih nyambung bisa nggak? Ya, nggak terlalu jauh. Baik, siap belajar firman Tuhan? Bent u bereid om de les van de Heer te gaan krijgen? Siapa yang senang lihat orang main bola? Wie houdt van voetbal? Semua ya. Allemaal Yang toch? ibu-ibu juga. Ook deze vrouwen onder u? Nah, itu loh. Kalau ada perpanjangan waktu apa namanya? Als er verlenging van tijd is bij voetbal, hoe noem je dat? Sudah 2 kali masih 0-0 terus, diperpanjang lagi bukan? Als je al bij de wedstrijd 0-0 hebt, dan wordt het ook nog verlengd. Loh, saya nanya iya atau tidak? Is het ja of nee? Tunggu atau bubar? Gaat het door of wordt het met elkaar Ayo gedaan? jawab, tunggu atau bubar? En dan antwoord. Nah, itulah saudara sekarang ini. Dus zo heeft het u ook gedaan, u bent gaan wachten. Diperlengger terus. Er wordt nog steeds en steeds maar weer Ya, verlengd. itu yang ikuti di rumah pun nunggu dari tadi. Kenapa nggak menyampaikan katanya? U bent steeds aan het wachten en wordt gevraagd, waarom komt u nog steeds goed aan? Baik, mari kita belajar sekarang. Laten we nu weer bij. Kalau saudara mendengar kata Desember, Als u de naam december hoort, langsung mikir apa? wat denkt u aan? Awas salah Natal. jawab. Apa? Natal. Verjaardag. Jangan bilang ulang tahun itu umum, Natal. bilang umum. Ja, ik vraag de algemeen. Natal. Natal. Ya. Apalagi? Wat nog meer? Desember. Iya, kelahiran Yesus. Ya. Bukan itu. Apalagi? Wordt met deze? Nah, itu yang jawab kado terus. Cadeau. Het gaat alleen maar om cadeau. Ini loh yang salah. En hierin ben je fout. Kado, kado. Het gaat alleen maar om cadeau en dat is cadeau. Ya, salahnya di mana? Waar is de fout eigenlijk? Kalau kita merayakan Natal itu hari kelahiran Tuhan Yesus, Als wij de kerst gaan vieren en het is namelijk de geboorte van de Heer Jezus. seperti saudara sering diundang orang ulang tahun, Het is hetzelfde als je vaak wordt uitgenodigd bij een verjaardag. sering nggak? Is dat, gebeurt het vaak of niet? Nah, yang dapat kado siapa? Yang diundang atau yang ulang tahun? Die krijgt eigenlijk cadeau. Degene die jarig is of die uitgenodigd wordt. Nah, kenapa saudara cari kado yang ulang tahun Tuhan Yesus? Waarom vraagt u dan een cadeau terwijl de Heer Jezus jarig is? Salah atau betul? Is dat fout of goed? Loh, salah atau betul? Is dat fout of goed? Udah kebiasaan. Ya salah, kebiasaannya salah. Het is fout ook al is het maar gewoonte. Harusnya Tuhan Yesus yang terima kado, Ya. Uiteindelijk moet de Heer Jezus het cadeau krijgen. bukan kita. Maar niet wij. Oh, diam semua. Het blijft allemaal stil. Bas, aduh. Kaget katanya. Saudara, ayo kita berikan kado kepada Tuhan Yesus. Laten wij allen een cadeau geven aan de Heer Jezus. Kado kepada Tuhan Yesus bukan diberi uang. Als je een cadeau aan de Heer Jezus geeft, is er geen geld. Tuhan tidak perlu uang. Want de Heer Jezus heeft geen geld nodig. Kado kepada Tuhan Yesus, Een cadeau van de Heer Jezus kalau is, kita bisa berbagi kasihnya kepada orang lain. als wij zijn liefde met een ander kan delen. Maka itu sebelum habis sampai tanggal 31 Desember ini, Dus als de maand december nog niet eindigt op de 31e, saudara harus mempersiapkan kado untuk Tuhan Yesus. dan moet u klaarstaan met een cadeau voor de Heer Jezus. Cari orang-orang susah di sekitar kita. Dan moet u mensen zoeken om u heen die het moeilijk hebben. Cari orang-orang yang putus asa di sekitar kita. Mensen die wanhopig zijn in uw omgeving. Beri mereka kasih dan harapan dari Tuhan. Geef hen liefde van de Heer Jezus. Maka itulah Natal yang sesungguhnya. En dat wil zeggen het ware kerst. Mau tidak? Wilt u dat doen of niet? Tuh, nggak mau ya udah.
Als u dat in vers ook oké. Ya, ayo kita baca satu ayat ini. Laten we dat in vers lezen. Yohanes 15 Johannes 15. ayat yang ke-9. Johannes 15 vers 9. Ya, Yohanes 15 ayat yang ke-9. Johannes 15 vers 9. Ya. Silakan dibaca. Udah, Yohanes 15 ayat 9. Seperti Bapa telah mengasihi aku, demikianlah juga aku telah mengasihi kamu. Ya. Tinggallah di dalam kasihku itu. Nah, bahasa Belandanya? Gelijk de Vader mij heeft lief gehad, heb ook ik u lief gehad. Blijf in mijn liefde en blijf in mijn liefde. Ja. Anda cukup? Oh iya. Sama seperti Papa di surga mengasihi Tuhan Yesus. Zoals de Heer Jezus wordt geliefd door de Vader in de hemel. Saudara yakin, percaya Papa di surga sangat sayang Tuhan Yesus? Bent u ervan overtuigd dat de Vader in de hemel de Heer Jezus zo lief heeft? Ayo, betul? Is dat daar of niet? Amen. Nah, kasih yang Papa berikan kepada Tuhan Yesus, De liefde die onze Vader aan de Heer Jezus geeft, itu yang diberikan kepada kita. dat is ook de liefde die Hij aan ons geeft. Berarti kasih itu besar atau kecil? Dus de liefde is groot of klein? Dat is het antwoord. Besar atau kecil? Is dat groot of Besar. klein? Kasih itu banyak atau sedikit? Is dat veel of weinig? Banyak. Banyak. Veel. Oke. Terus Tuhan Yesus bilang begini, Dus de Heer Jezus zegt al zo, tinggallah kamu dalam kasihku. blijf dan ook in mijn liefde. Kasih yang bagaimana? Wel, wat voor soort liefde is dat dan? Ayo. Bukan kasih yang diberikan Bapa kepada Tuhan Yesus. Dat is dus de liefde die onze Vader aan de Heer Jezus heeft gegeven. Saya minta setiap kita, termasuk mengikuti di rumah, Ik vraag aan u allen, ook degene die thuis gaat kijken, sebesar apa kasih Bapa kepada Tuhan Yesus. hoe groot is de liefde van de Vader ten opzichte naar de Heer Jezus toe? Renungkan ya. Dat moet u overpeinzen. Bayangkan. En u moet zich bedenken. Kalau saudara bisa menggambarkan betapa hebatnya kasih Bapa kepada Tuhan Yesus, Als u kan laten zien hoe groot de liefde van de Vader naar de Heer Jezus is, sudah dapat itu u bayangan? moet dat zeg maar in uw gedachten hebben. Tuhan Yesus bilang, tinggallah kamu dalam kasih. Dan zegt de Heer Jezus, blijf dan ook in die liefde. Jadi kita akan jadi apa? Kalau tinggal dalam kasih yang sehebat itu. En wat gaat het met ons worden als wij in zo'n grote liefde mogen leven? Ayo jawab. Kijk, hebt u daar een antwoord op? Dan bisa di zoom. Ayo. Kira-kira kalau saudara sudah punya bayangan betapa besar kasih itu, Als u namelijk al een gedachtegang heeft hoe groot de liefde van de Heer Jezus is. lalu dia bilang, tinggallah kamu dalam kasihku itu. En dan zegt hij, blijf dan ook in die liefde. Kira-kira kita ini jadi apa, saudara? Wat is er dan met ons aan de gang? Ayo. Wah, bukan cuma jadi anaknya Tuhan. We bent niet Ya, alleen maar gembala van de bilang Heer. apa tadi? Penuh kasih. Dan zullen wij ook vol van die liefde Oke. zijn. Oké? Apa arti kata penuh kasih? En wat betekent dan dat je vol van die liefde bent? Percaya. Percaya bukan, memberikan kasih bukan. Dat is niet geloven, dat is niet dat je liefde geeft. Artinya kita akan kekurangan kasih atau kelebihan kasih. Dat wil dat zeggen dat wij meer liefde hebben of dat wij minder liefde hebben. Kelebihan. Kelebihan. Met andere woorden, wij hebben te veel liefde. Di dalam dunia kedokteran In de medische wereld, ada kata overdosis. waar wordt gesproken over overdosis. Pernah tahu arti itu? Weet u wat dat betekent? Apa itu arti kata overdosis? Wat betekent overdosis? Kelebihan obat. Dat je te veel medicijnen hebt gekregen. Nah, bagaimana supaya kita tidak overdosis kasih Tuhan? Maar hoe moet het dan zijn dat je overdosis liefde van de Heer Jezus hebt? Tidak sampai ke overdosis. Maar dat je geen overdosis Nah, pintar semua ini. Dat wil zeggen dat je Delen, bagi, je moet het bagi, delen met bagi. elkaar. En dat Amen. is het. Amen. Loh, betul? Is dat waar of niet? Yakin? Bent u daarover Belum overtuigd? tentu. Ja, dat is nog de vraag.
Saya tanya. En nu wil ik u vragen, Siapa lebih pelit, binatang atau manusia? wie is er eerlijk? Een dier of de mens? Oh Tuhan ampuni. Loh ini pertanyaan penting. Siapa lebih pelit, binatang atau manusia? Wie is er eerlijkste, de mens of het dier? Manusia. De mens. Betul sekali. En dat is waar. Kenapa binatang gak ada yang pelit? Waarom zijn de dieren niet gierig? Ya kenapa membagi? En waarom delen die dieren met Kita elkaar? kejar pertanyaan. Kenapa binatang bisa lebih murah hati daripada manusia? Waarom is een dier veel toegevender dan mens? Iya, dia tidak makan terus ini betul. Apa yang disana tadi jawab? Memberi diri untuk dipotong. Iya, Het heeft Woi, zijn leven betul. om geslacht te worden. Memberi diri untuk dipotong. Een dier heeft zijn leven om geslacht te worden. Maka itu kalau Natal begini, mereka lebih cepat masuk surga daripada kita. Als de mannen worden met kerst gaat een dier eerder delen. Sebab mereka sudah memberikan hidupnya sampai habis kita makan. Want de dier heeft zijn leven gegeven opdat wij hem kunnen opeten. Tenminste als wij in Manado wonen. Oh berulang. Lo betul tidak? Apalagi kita orang Minahasa. Tenminste mensen van de Minahasa. Semua yang berkaki 2 kaki 4 habis dah. Alle dieren, of ze nog 2 poten hebben of 4 poten, alles wordt opgegeten. Yang kita tidak makan cuma kaki meja. Dat wij niet eten is alleen de poten van de tafel. Mengapa binatang lebih bisa berbagi, tidak pelit daripada kita? Waarom is het dan zo dat de dier veel meer met elkaar deelt dan wij als mens? Jawabannya gampang sekali. De vraag is heel simpel. Binatang tidak punya kantong, tidak punya tas, tidak punya lemari, tidak punya nomor rekening. Een dier heeft geen zak, geen rekening Tas, en ook geen tas. nggak punya dompet, nggak punya lemari. Hij heeft geen tas en hij heeft geen... Lain itu kantong kanguru ya, tapi kan bukan untuk dia. Nah ini Ibu Gembala jawab ada kanguru punya kantong, tapi bukan untuk dia sendiri. De zak die de kangoeroe heeft, die gebruikt hij niet voor zichzelf. Jangan tersinggung, saya buktikan ini. Ik wil daar een bewijs van hebben, u moet daar niet beledigd van worden. Ada nggak orang diundang pesta bawa kantong, bawa tupperware? Zijn er mensen als je uitgenodigd wordt en akan brengen kapitein? Lu ada tidak? Is dat zo'n mensen of niet? Untuk apa itu? En waar is dat voor? Bebungkus. Ze kunnen alleen maar alles inpakken naar het eten. Jadi kalau kita mau belajar tentang kasih Tuhan, Dus als we willen leren over de liefde van de Heer, besok pindah ke Bladedorp, ke Derenteng, tinggal dengan mereka. dus dan moet je verhuizen naar Blijdorp en blijf dan ook in de Lihat orang dierentuin. Belanda tahu kebun binatang itu kan ada di Rotterdam, Bladedorp. Ja, dus een dierentuin heb je dan ook in Blijdorp. Ook in Assis. Masa tutup? Ngerti nggak maksud ini, saudara? Begrijp je wat hiermee bedoeld wordt? Jadi ternyata binatang itu lebih tahu rasa kasih. Met andere woorden, een dier weet wat liefde is. Maka itu mereka lebih suka berbagi daripada kita. En daarom is het zo dat een dier ook meer met elkaar deelt dan wij als mens. Maka itu musuh Natal. En dan is zeg maar de vijand van kerst. Natal jadi rusak, tidak ada artinya lagi. De kerst wordt helemaal een stuk gemaakt en die heeft helemaal geen betekenis. Cuma karena satu hal, Alleen maar door één ding. orang Kristen pelit. Omdat de christenen gierig zijn. Amin kan, gak usah ragu-ragu. Dat is kendaraan. Amin. Dat hoeft niet te twijfelen. Kenapa? Niet allemaal. Rata-rata. In het algemeen. Betul tidak? Is het waar of niet? Ada berapa gereja di Indonesia, Er zijn een paar kerken in Indonesië. saya ngalami, En dat heb ik ook beleefd. bahwa kalau mau ke gereja cari warung dulu tukar uang. Als ze naar de kerk gaan, dan gaan ze eerst naar een winkel om geld te wisselen. Untuk apa tukar uang? En waarom gaan ze geld wisselen? Kecil, buat kolektor. Ya, buat kolektor. Voor de collector. Kita semua begini kok. Ze worden niet zo Itu allemaal. dia pengalaman. Dus dat heeft u allemaal ervaren, dus u doet dat ook. Maka itu
bilang nggak semua. Kalau kita kalau mana ya bercanda tidak jauh. Bahkan saya pernah melayani kebaktian rumah tangga. Ik heb ooit in een huis een samenkomst gehouden in een huis. Di pintu masuk ada meja kecil, ada piring. Als je binnenkomt, dan staat er een bord bij de deur. Nah, mulai ada yang tertawain. Dus dan mensen die beginnen te lachen. Ternyata itu kebiasaan sebelum masuk ibadah kasih persembahan taruh di piring situ. Het blijkt dus, voordat je binnenkomt, staat er bord daar. En je moet dan je collecte alvast in dat bord zetten. Nah, waktu itu saya belum masuk dulu karena tunggu teman. Ik ben nog niet binnengekomen in het huis, omdat ik op een vriend ging wachten. Saya kaget. Dus ik schrok. Ada yang tukar uang di situ. Ya ampun, saya sampai kaget. Pernah lihat kan? Er zijn mensen die van dat bord jouw geld gaan wisselen. Ik schrok ervan. Kayak WC-WC di Belanda kan ada tukar, maaf. Zoals de wc's in Nederland, daar staat ook altijd een bord klaar dat je geld aan moet inleggen. Nah, maaf ini yang nggak tahu di Belanda ini saya beritahu. Degene die niet in Holland wonen, ik vertelde het aan hun. Di Belanda ini kencing aja bayar. In Holland is het zo, als je een plasje moet doen, dan moet je betalen. Maaf ya, hanya kentut yang nggak bayar. Alleen als je een windje laat, dan hoef je niet te betalen. Nah, jadi kalau ada orang di Belanda mau kencing di toilet umum, Dus als er iemand is en je bent in Holland en je wil naar de openbare toilet, tahu ya, ada piring juga yang jaga itu. dan staat er iemand met een bordje voor de deur. Nah, saudara, ternyata di Indonesia ada model begitu. En het blijkt ook dat in Indonesië ook zoiets bestaat. Ngasih persembahan pakai susuk bahasa Jawanya. Je gaat Kembali. donatie geven voor de offer met Ya kembali. Apa? Uang kembali. met een teruggeld. Binatang tidak pernah begitu. Maar de dier zal dat nooit doen. Jangan tersinggung, saya ngomong lagi. U moet niet te beledigd worden, ik ga weer iets zeggen. Saudara pasti pernah punya anjing, pernah punya kucing. U heeft beslist een hond gehad of een kat. Kalau mereka sudah makan kenyang, Als deze dieren al verzadigd zijn, jangan tersinggung ya, jangan tersinggung. u moet niet beledigd raken. Kita kasih makan lagi yang dia suka, dimakan atau tidak? Als wij aan dit dier geven wat hij lust, gaat dat dier ook nog eten of niet? Ditoleh aja tidak. Dat dier kan dat eten niet eens meer aan. Loh betul toh? Is toch waar? Kalau mereka sudah kenyang, mereka tahu cukup. Als een dier verzadigd is, dan weet hij dat hij niet meer hoeft te eten. Nah kalau kita kan beda. Met ons mens is dat anders. Bungkus. Wij gaan het inpakken en wij nemen het mee naar huis. Loh ya atau tidak? Is dat daarop niet? Maka itu saudara, Natal jadi nggak berarti. Dus daarom is het zo dat de kerst geen betekenis meer heeft. Karena kita lupa. Omdat wij vergeten. Tinggallah kamu di dalam kasihku itu. Dat je moet blijven in die liefde van de Heer. Amin. Amen. Maka kalau saudara dan saya tinggal di dalam kasih itu, Dus als u en ik in die liefde blijven, nggak akan kita pelit. dan zullen wij ook nooit alleen maar gierig zijn. Pasti kita suka berbagi. Dan willen wij ook met elkaar delen. Itu yang Tuhan cari di antara kita. En dat is wat de Heer zoekt onder ons. Pertanyaannya, De vraag is, kapan terakhir kali saudara berbagi? Terakhir kali. wanneer heb je voor het laatst zeg maar, met elkaar gedeeld? Kalau saudara tanya kepada saya, kapan Pak Daniel berbagi? Als u aan mij vraagt, wanneer heeft de heer Daniel gedeeld? Hari ini saya berbagi pada 3 orang. Ik heb vandaag aan 3 mensen Dan gedeeld. tiga-tiganya saya nggak kenal. En ik ken deze 3 mensen niet. Tapi bagaimana saya bisa kontak mereka, mereka bisa kontak saya? Maar hoe kan ik met hun contact hebben en hun met mij? Nah, saya berkata begini. Ik heb nou al gezegd al zo. Kalau ada orang telepon salah, sambung atau nomornya tidak dikenal, diterima atau tidak? Als iemand gaat bellen en het is verkeerd verbonden of je kent het nummer niet van die telefoon, is het fout of niet? Rata-rata kita akan langsung matikan. Bij ons is het zo, we maken het meteen uit. Nah, kalau saya tidak. Maar bij de heer Daniel is het, hij doet dat niet. Karena kalau sampai ada orang salah telepon, Want als iemand zeg maar verkeerd verbonden is,
pasti Tuhan izinkan itu. Dan is het toegestaan door de Heer. Nah, saya jawab telepon itu. Ik heb die telefoon beantwoord. Dan selalu saya katakan begini kalau ada orang salah telepon saya. En ik zeg altijd, als iemand mij verkeerd, met een verkeerd verbonden is met mij, dan heb ik altijd een antwoord klaar. Matikan, saya telepon balik. Maak je telefoon uit, ik bel jou terug. Kenapa? En waarom? Kenapa saya lakukan itu? Waarom doet hij dat? Bukan nyuskiran. Saya yang bayar. Masalah. Het is namelijk zo, uiteindelijk betaalt de heer Daniel die persoon. Nah, kalau saya yang bayar telepon karena saya yang telepon dia, yang salah sambung tadi, Als ik zeg maar die persoon betaal, omdat die persoon verkeerd verbonden is met mij, saya punya hak untuk ngomong sepanjang-panjangnya. Dia nggak boleh nolak karena saya yang bayar. dan is het zo, ik mag praten met hem zolang als ik wil en hij mag niet weigeren, want ik betaal de rekening. Maka saya bisa cerita soal kasih Tuhan, soal pengampunan. Dan kan ik hem vertellen over de liefde van de Heer en over de vergeving. Kok nggak ada yang ngamen? Niemand kon dus zeggen amen. Maka itu saya ulangi lagi. En daarom wil ik nu herhalen, Musuh Natal adalah orang pelit. Ingat itu. u moet zich bedenken, de vijand van de kerst is iemand die gierig is. Coba ngomong dulu sama pelitnya. U moet even Ngomong cepat semua. Kiri kanan. Ayo ngomong cepat. zeg tegen elkaar, je moet niet gierig zijn. Nah, tadi pagi dalam perjalanan dari Rijswijk ke Den Haag. Vanmorgen tijdens de reis van Rijswijk naar Den Haag, Nah, ada orang telepon yang saya nggak kenal. is er iemand die mij opgebeld heeft zonder dat ik weet wie dat is. Dan Roh Kudus bicara kepada saya, orang ini sakit hati dengan bapaknya. En de Heilige Geest heeft me ingegeven, deze man is boos op zijn vader. Kaget dia, kok bisa tahu saya? En die man schrikt, want hij zegt, hoe weet u dat? Akhirnya dia cerita bagaimana kesulitan hidupnya. En uiteindelijk vertelde hij hoe moeilijk hij het eigenlijk heeft. Oh, kesempatan saya berbagi tentang kasih Tuhan di Natal ini. Dus op deze kerst heb ik met deze man kunnen delen over de liefde. Satu kali ada orang telepon app saya dengan kalimat ini. Er is iemand die mij geappt heeft met een zin als zo. Selamat malam Pak. Goedenavond heer, meneer. Saya nggak kenal Bapak nggak kenal saya. U kent mij niet en ik ken u niet. Ya, kira-kira kalau saya dapat app seperti itu, diapain ini? Wat doet u als u zo'n app krijgt? Delete. Dan wordt het gedelete. Ya ngapain nggak kenal kok. Ja, dat is. Hoezo? Je kent mij toch niet en je gaat mij appen? Saya tidak. Maar zo doe ik het niet. Langsung saya telepon. Ik ga die persoon meteen bellen. Nama saudara siapa? Hoe heet u? Kenapa? Nggak kenal kok bisa kontak? U kent mij niet, maar u heeft toch contact met mij Dapat kunnen krijgen. nomor HP saya dari siapa? U weet mijn HP-nummer, van wie is dat? Saudara dengar dia cerita begini. Die persoon zegt also, Saya ini sedang putus asa berat, Pak. ik ben al heel erg wanhopig meneer. Saya sudah hopeless betul, saya nggak tahu harapan ke depan bagaimana. Ik weet echt niet wat mijn toekomst gaat worden. Saya yang telepon itu. Saya yang telepon. Ik heb dus die persoon gebeld. Ternyata dia anak yatim piatu Het blijkt dat hij een beest is, yang sedang punya masalah berat sekali. die een hele zware moeilijkheden heeft. Terus saya tanya, lah saudara dapat nomor HP saya dari mana? En ik vroeg hem van, hoe komt u aan mijn nummer van mijn HP? Saya jual HP saya yang agak bagus untuk biaya makan. Ik heb mijn mooie HP verkocht alleen maar om te kunnen eten. Saya beli HP second yang lebih murah. En ik koop een tweedehands HP wat goedkoper is. Rupanya ini HP pendeta, Pak. En het blijkt dus dat het een HP van u is. Enggak, bukan pendeta. Bukan Pak. een pendeta, sorry. Nah, terus jadi saya coba kontak berapa pendeta malam ini yang ada di HP yang dia baru beli. Dus met dat HP wat ik in mijn handen heb, probeerde ik alle voorgangers te bellen. Terus saya tanya, kira-kira berapa pendeta yang kamu apps? En ik heb hem gevraagd, hoeveel pendeta's heeft u dan geappt? Kurang lebih 20 pendeta. Ongeveer 20. Lalu yang balas siapa? En wie heeft u antwoord gegeven? Cuma Bapak. Alleen u. Yang lain nggak balas. De anderen hebben geen antwoord gegeven. Ngerti maksudnya? Begrijpt u nu? Sekarang dia sudah bersama dengan kami di Nabire, sudah menikah. Waktu menikah saya nikahkan juga karena dia nggak punya orang tua.
Dus nu is deze persoon al bij mij ook in Madeira. Hij is getrouwd en ik heb hem ook in het huwelijk gezegend. 4 jiwa langsung diselamatkan. Dus uiteindelijk zijn er 4 zielen gered. Karena akhirnya saya dapat 2 cucu dari mereka. En ik heb van hun 2 kleinkinderen gekregen. Hanya gara-gara saya nggak kenal bapak-bapak, nggak kenal saya. Alleen maar omdat ik u niet ken. Jadi saudara jangan menolak telepon yang saudara nggak kenal. Dus u moet niet weigeren als u een onbekende telefoon binnenkomt. Mungkin Tuhan yang menyuruh orang itu. Misschien heeft de Heer die persoon naar u gestuurd. Oh, saya punya banyak kesaksian tentang orang yang salah telepon. Ik heb heel veel getuigenissen over mensen die verkeerd verbonden zijn met mij. Tuhan menyelamatkan mereka. En de Heer heeft het allemaal gered. Itulah arti Natal. En dat is de betekenis van kerst. Bukan cuma untuk kita. Niet alleen maar voor ons. Kalau Natal tiap Natal hanya untuk aku, keluargaku, dan keluargaku saja. Als de kerst alleen maar belangrijk is voor ons en voor onze gezinnen, Maka kita overdosis kasih Tuhan. dan hebben wij een overdosis van de liefde van de Heer. Semua kata overdosis itu berbahaya atau tidak? Het woord overdosis, is dat gevaarlijk of niet? Berbahaya. Berbahaya. Het is gevaarlijk. Jadi racun di hidup kita. En dat wordt alleen maar een vergif in ons leven. Maka itu kalau sudah berpuluh-puluh kali saudara merayakan Natal, Dus als u al meerdere malen de kerst heeft gevierd, tapi nggak pernah berbagi, maar u gaat nooit delen, bisa overdosis ini kita semua. dat wil zeggen dat wij een overdosis hebben. Amin. Amen. Enggak dong, mati. Iya, mati artinya verslaafd itu mati. Dat wil zeggen dat je verslaafd bent, dus dat wil zeggen dat je bent dood. Ayo Natal ini kita bagi banyak orang. Laat het zo zijn dat met deze kerst wij ook met elkaar, met anderen gaan delen. Misalnya saudara berkata begini, misalnya, ya, Stel dat u zegt, aduh, di Belanda cari orang susah itu susah. het is heel moeilijk om hier in Holland iemand te vinden. Enggak kerja aja dikasih uang dari pemerintah. Als Ja, u betul persoon tidak? werkt, dan wordt u gesteund door de regering. Enggak kerja pun dapat apa? OW, AW, WW. WW, dapat pensiun, berkelus. Dat wil zeggen. Ya, jadi uang dari pemerintah untuk yang nggak kerja dikasih. Dus als iemand hier in Holland die geen werk heeft, dan krijgt hij van de regering geld in de WW. Cari orang-orang susah di Indonesia atau di sudah berasal dari negara mana, banyak sekali di sana. U moet zoeken naar Di Jawa mensen banyak. uit Indonesië of waar u vandaan komt en help die mensen. Cari, saudara. U moet die mensen zoeken. Oh, kalau Natal kita bisa berbagi seperti itu, En als we met de kerst zo op die manier kunnen delen, hidup ini luar biasa. dan is het leven buitengewoon. Betul atau tidak? Is het waar of niet? Nah, inilah kasih Tuhan. En dit betekent ook, dat wil zeggen, de liefde van de Heer. Maka kalau kita suka membagi kasih itu, En als wij die liefde willen delen, wah, hidup ini segar terus. dan is het leven dus ook een opluchting. Apa ciri-ciri orang pelit? Wat is de kenmerk van een gierigaar? Lemarinya kebanyakan. Zijn kast zit vol en overvloedig. Kenapa? Orang pelit lemarinya kebanyakan. Waarom zit bij een gierig persoon de kast altijd hartstikke vol? Nah, Omdat hij te veel bewaart. bayangkan barang tahun 40-an disimpan. Dingen van de jaren 40, dat bewaart hij nog steeds. Barang tahun 50-an masih disimpan. Van de jaren 50 kunnen ze ook nog te vinden in de kast. Tahun 60-an pernah belanja ke Italia, pernah belanja ke Frankrijk, ya masih disimpan. In de jaren 60 is hij naar Frankrijk geweest. Ke Italië juga. Naar Italië ook. En die spullen zitten nog steeds in de kast. Tahun 70-an pulang ke Indonesia. In de jaren 70 gaat hij terug naar Indonesië. Apalagi yang pernah kerja di KLM dapat barang murah naiknya, maaf. De mensen die bij de KLM hebben gewerkt, die kunnen voor goedkoop reizen. Barang itu masih ada di rumah tahun 70-an sampai hari ini. Maar die spullen zitten nog. Iya, kalau vintage. Maar hij heeft nog steeds spullen van de jaren 70 in zijn kast. Ngerti? Begrijpt u? Lemari saudara banyak atau sedikit?
Sedikit. En u was het vol of was het leeg? Sedikit. Sudah punya 4 rumah, Iemand heeft al 4 huizen penuh lemari semua. en de gasten in die huizen zitten allemaal vol. Sampai kamar mandi, dapur, WC, penuh lemari juga. Zelfs in de wc, in de badkamer, alle kasten zijn vol. Itulah orang pelit. Daar hebben wij over gierige mensen. Hobinya cuma begini, hobinya. Zijn hobby is alleen maar, Kalau lagi nganggur, als hij niks te doen heeft, masuk gudang, masuk kamar. dan gaat hij de schuur in, zijn kamer in. Tertawa dulu aja belum ngomong. Ik heb nog niks gezegd, ik ga wel lachen. Terus buka lemari tahun 40-an. Hij maakt de kast open van de jaren 40. Schudt zijn hoofd. Iya. Ayo, enggak. Ini dari mantan pacarku. En dan zegt van, oh, dit is van mijn ex geweest. Terus masuk kamar sebelah, ini ke lemari tahun 60-an. Hij gaat de andere kamer binnen en zegt van, oh, dit is een kast van de jaren 60. Oh, ini dari mamaku. Dit is van mijn moeder. Oh, ini dari oma. En dit is van oma. Oh, ini dari mertuaku. En dit is van mijn schoonmoeder. Buka lemari lain tahun 80-an. De kast van de jaren 80 was die open. Pernah ada orang seperti itu enggak? Ada. Zijn er zulke mensen? Bestaan er zulke mensen? Ada orang. Ada, tapi nggak di sini pasti. Ja, die bestaan er wel, maar het is niet hier. Kalau siapa tahu ada, ini nggak tahu. Nee, die bestaan er, dat soort mensen ook hier. Karena kita semua boleh tertawa, We mogen allemaal lachen, tapi tanpa kita sadari kita overdosis kasih itu. maar zonder dat je het beseft, heb je eigenlijk al een overdosis. Kan kita nggak bagi, Omdat wij niet willen delen. dipakai juga enggak, Gebruiken we je ook al niet? cuma dilihatin aja. Je kijkt er alleen maar naar. Terus dibalik-balik dari tumpukan ini ditukar tumpukan itu, tukar lagi. Je gaat alleen maar verwisselen. Deze hoop dat gaat je verwisselen naar een andere hoop. En die hoop doe je weer op een andere plek. Orang pelit itu nggak cuma dengan barang, En mens is niet alleen gierig met spullen, dengan waktu juga pelit. maar de mens kan ook gierig zijn met tijd. Kalau Tuhan membutuhkan hidup kita, waktu kita, Als de Heer tijd van ons nodig heeft. untuk menjadi berkat buat orang lain, kita datang ke rumahnya mendoakan, memberi nasihat. En wij dan zeg maar die tijd gebruiken om naar mensen te gaan, om voor hen te bidden en hun advies te willen Kita geven. bilang Tuhan nggak punya waktu. Dan zegt het aan de Heer, Heer, ik heb geen Aku tijd sibuk voor. Tuhan. Ik heb het hartstikke druk. Pernah ada orang Kristen ngomong gitu selalu bilang, ah Tuhan maaf aku sibuk. Is er ooit een christen die zegt van Heer, ik Ayo, ada. heb het druk hoor. Ada nggak? Ada. Zijn er zulke Nah, mensen? kalau ada dengerin ya. En als er zulke mensen zijn, dan moet je luisteren. Tuhan akan balik berkata, kalau kita perlu dia, Dan zal de Heer aan je zeggen, als jij God nodig hebt, sorry aku juga sibuk. sorry hoor, ik heb het ook druk. Ayo, kalau Tuhan bilang sibuk kepada kita, kita mau apa? En als de Heer zegt, ik heb het druk, wat willen wij dan doen? Cepat jawab. Heb je daar antwoord op? Kita jadi apa? Wat gaat het met ons worden? Mati. Dus dan zijn we dood. Karena Tuhan lupa pasang oksigen di hidung kita. Omdat de Heer vergeet om oxygeen bij onze neus te gaan plaatsen. Itu loh orang sibuk, waktunya pun nggak diberi. Itu orang pelit. Zo zijn de mensen die gierig zijn, de tijd, zelfs een tijd geven ze niet voor de Heer. Tapi kalau ngurus wajah yang cuma sekian sentimeter persegi, berjam-jam. Maar als ze hun gezicht moeten mooi maken, dan duurt het urenlang. Masang alis yang cuma 3 jam. Je gaat een wenkbrauwen maken, dat kan zo'n 2-3 uur duren. Miring saya dihapus lagi. Het staat een beetje scheef, je veegt het weg, je gaat opnieuw beginnen. Ternyata ada cara bagus masang alis nggak keliru. En het blijkt dat er een mooie manier is om jouw wenkbrauw mooi te maken. Pakai hangernya baju. De hanger van de kleding. Terus di garis lurus pada itu. Als je dat doet, dan krijg je namelijk een rechte wenkbrauw. Maaf ya jangan tersinggung. Je moet niet bedriegen. Mau coba? Oke, boleh. Dus alleen wil proberen.
Ngerti nggak contoh ini, saudara? Begrijpt u deze voorbeeld of niet? Untuk diri sendiri, waktu kita banyak sekali. Voor jezelf maak je heel veel tijd. Setelah beres ngurus wajah, Als je klaar bent met jouw gezicht op te kalfateren, ngurus rambut, dan ben je bezig met je haar. sekian jam lagi. En dat duurt ook heel erg lang. Muka beres, rambut beres, Je gezicht is mooi gemaakt, je haar is ook mooi. kuku diurus. Dan ga je bezig met je nagels. Loh enggak, ada orang nggak seperti itu? Zijn er mensen op die manier? Banyak. Kuku tangan beres, kuku kaki diurus lagi. Banyak. Ja, vingers bij je nagels is, jouw nagels bij de vingers is oké. Dan ga je met je voeten verder. Maka itu sibuk terus nggak punya waktu untuk berbagi kasih kepada banyak orang. En daarom heb ik namelijk zo druk. Je hebt niet eens tijd om liefde te delen met een ander. Natal nggak akan ada artinya. Dan heeft het kerst ook geen betekenis. Kalau selalu untuk aku, untuk aku, untuk aku. Want het is alleen maar voor mij en nog eens voor mij. Seperti Bapa mengasihi aku, kata Tuhan Yesus. Zoals de Vader mij lief heeft, zegt de Heer Jezus. Seperti itu aku mengasihi kamu. Zo ook heb ik u lief, op die manier. Dan tinggallah dalam kasihku itu. En blijf dan ook in die liefde. Luar biasa. Dat is buitengewoon. Ayat terakhir. En als laatste. Saya nggak ngomong panjang-panjang supaya nggak ada orang tersinggung lebih banyak. Ik zal niet langer praten, dan straks zijn de mensen beleden. Efesus pasal 3. Efeze 3. Efeze 3. Ayat 18. Vers 18. Efeze 3 vers 18. Paulus tidak berdoa supaya kita sehat, supaya kita kaya. Tidak. Paulus bidt niet opdat wij rijk worden, opdat wij gezond zijn. Tapi Paulus berdoa supaya kita mengerti, mengenal kasih yang luar biasa. Maar Paulus gaat bidden opdat wij weten en kennen wat de liefde eigenlijk is. Efesus 3 ayat 18. Efeze 3 vers 18. Silakan. Je mag lezen. Aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan segala orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih. Berdoa supaya saudara dan saya bisa memahami kasih yang sulit dimengerti, panjangnya, lebarnya, dalamnya, tingginya. Bahasa Belandanya? Er wordt gezegd, Efeze 3 vers 18. 18. Dus zijn we samen. Mana? Efeze 3. Ya, 18. Nih. Ya itu. Hai. Zet hij dan samen met de heiligen in staat zijn te vatten hoe hoog en breedte en lengte en hoogte en diepte is van de liefde. Jadi untuk bisa mengenal, memahami kasih Tuhan yang begitu sulit kita pahami. Dus om te weten en te kennen de liefde van de Heer die zo moeilijk is te begrijpen. Sampai seorang hamba Tuhan namanya Rasul Paulus berdoa buat kita. Dat de Paulus, een apostel van de Heer, hiervoor gaat bidden. Supaya kita bersama dengan orang-orang kudus seluruh dunia. Opdat wij allen tezamen met alle heiligen van deze wereld. Bahasa Belandanya begrip, memahami. Dat wil zeggen dat je begrijpt, dat wil zeggen memahami. Kasih yang begitu dalam, begitu tinggi, begitu lebar, begitu panjang. Dat de liefde zo diep is en dat het niet te vatten is en hoe breed, wat de lengte en hoogte is. Enggak cukup. En dat is niet genoeg. Ayat 19 dia. In vers 19 staat verder. Luar biasa kasih Bapa ini. Want buitengewoon wordt daar beschreven de liefde van de Heer. Ya. Ini ayat 19. En te kennen de liefde van Nah, Christus, erkennen. Beda lagi. Mengenal kasih itu. die de kennis te boven gaat, opdat gij vervuld wordt tot alle volheid komst. Kata pertama begrip, memahami. Het eerste is dus het begrip. Kata kedua erkennen, De mengenal. tweede is erkennen, kennen. Saudara bayangkan, U moet zich voorstellen.
Kasih yang Papa beri kepada Tuhan Yesus, de liefde die de Heere God aan de Heer Jezus heeft gegeven. dan Tuhan Yesus berikan kasih itu kepada En kita, die liefde heeft de Heer Jezus aan ons dan doorgegeven. dia minta tinggallah kamu dalam kasihku ini. En dan vraagt de Heer Jezus, blijf dan in die liefde. Kasih yang susah dimengerti, Een liefde wat heel moeilijk te begrijpen is. kasih yang susah dipahami. Een liefde wat heel moeilijk te begrijpen is. Sampai Paulus berdoa Totdat Paulus helemaal hiervoor heeft gebeden. setelah begrip, erkennen, ketiga dipenuhi. Dus ten eerste is begrip, dan ten tweede is erkennen en daarna wordt vervuld. Saudara, luar biasa. En dit is heel erg bijzonder. Nggak cukup hanya mengerti, memahami, nggak cukup. Ja, het is niet genoeg alleen maar dat je het begrijpt en erkent. Nggak cukup hanya mengenal, En ook niet dat je het weet. tapi kita harus dipenuhi di dalam kasih itu. Maar met deze liefde is het zo dat je helemaal vervuld wordt door die liefde. Ayo kita mikir sekarang. Nu moeten wij gaan nadenken. Maaf, nanti kami nggak bisa ikut sampai selesai karena kami ditunggu orang di Denah. We kunnen niet tot het einde blijven, want wij worden verwacht door Maaf mensen in de maand. ini makanannya. Maaf, kenapa Pak ya? Karena ditunggu. Vergeef ons. Ini loh Bungkus kasih. saja. Pastinya jangan buat orang berdosa ya. Oke, lanjut dulu. Bungkus. Dengar ya. Apa arti dipenuhi? Wat betekent dat je vervuld wordt? Roh Kudus pernah mengajar saya luar biasa. En de Heilige Geest heeft mij hierin heel goed een les gegeven. Saya berikan ilustrasi orang berenang. Ik geef een illustratie over iemand die gaat zwemmen. Kalau air di kolam itu adalah kasih, Als de liefde, het water in die zwembad liefde is, apa bedanya orang berenang dan orang tenggelam? wat is het verschil tussen iemand die gaat zwemmen en iemand die verdrinkt? Verwil ya, dia Verdrinkt. dia berdering, tenggelam. Ayo bedanya apa? Cepat. Wat is het verschil? Orang mati yang tenggelam. Gimana? Kalau orang tenggelam mati. Degene die niet Oke. zwemmen, Ada yang bilang yang tenggelam itu nggak bisa berenang. Oke, lanjut yang lain apa lagi? degene die verdrinkt kan niet zwemmen. Nog meer? Yang tenggelam itu mati. Yang tenggelam mati. Oke, apa Degene lagi? die verdrinkt is dood. Kelelep ya, sudah tahu kelelep memang. Ja, je bent een beetje maar toch aan het verdrinken. Oke, saya berikan pertanyaan ini. Ik stel u een vraag. Yang tenggelam. Berenang dan tenggelam. Als je zwemmen en verdrinken. Siapa dikuasai air dan siapa menguasai air? Wie beheerst het water en wie wordt door het water beheerst? Yang berenang apa ini? Menguasai air. Menguasai air. Dus degene die zwemt, die heerst over het water. Banyak orang Kristen hanya menguasai air. Er zijn heel veel christenen die alleen maar de macht hebben over het water. Paling lama satu kali orang berenang itu maksimal 2 jam. De langste tijd dat een mens gaat zwemmen is 2 uur. Betul? Het water. Dia harus keluar dulu dari air. Hij moet eerst het water uit. Ya, ngemil, ngopi. Hij gaat eerst wat eten en wat drinken. Setelah sekian lama masuk lagi. En daarna gaat hij weer het water in. 99% orang Kristen itu cuma berenang. Dus met de christenen is het zo, 99% zijn ze alleen maar aan het zwemmen. 2 jam di kebaktian. En alleen 2 uur zitten ze bij een dienst. Pure, waduh, enak sekali. Dat vinden ze prettig. Pulang selesai 2 jam, En na die 2 uur, bahkan ada yang cuma 1 jam, sudah teriak, kenapa kebaktian lama sekali? soms duurt het maar een uur en dan zeggen ze waarom duurt het allemaal zo lang. Nonton bola bisa berjam-jam. En als je voetbal gaat kijken, dat duurt uren, dat kan je wel doen. Dat gaat kijken. Masuk ketemu Tuhan ngomel, apa lama sekali? En je gaat mopperen alleen maar omdat de Heer vraagt van jou een uur. Shopping dari pagi sampai sore, Je gaat boodschappen doen van de ochtend tot de avond. enggak ngomel. En je gaat ook niet mopperen. Di gereja ngomel aja. Maar je zit in de kerk en dan ga je mopperen. Oh, di sini nggak ada. Maar hier is er niemand die bijzonder. Kan tadi saya terlambat, saudara sabar dulu. Want ik was eraan gekomen en u
u bent allen geduldig aan het wachten. Nah, setelah di darat sekian lama, Je bent op het land en je bent al lang genoeg op het land. masuk air lagi. En dan ga je weer het water in. Sampai ketemu minggu depan ya di kebaktian. Tot de volgende week, bij de volgende dienst. Berenang En lagi. dan ga je weer zwemmen. Itu baru begrip dan erkennen tadi, baru memahami dan mengenal. Dit wil zeggen dat je alleen maar begrip toont en je dat je erkent. Kalau tenggelam, siapa dikuasai siapa? En als je verdrinkt, wie beheerst wie? Air menguasai kita. Dat wil zeggen dat het water jou beheerst. Kita nggak punya kekuatan lagi untuk melawan air En wij itu. hebben de kracht niet om tegen het water in te gaan. Kita harus menyerah. Wij moeten het allemaal loslaten, toegeven. Ini arti Natal. En dit is de betekenis van kerst. Nggak cuma tahu, Je moet niet alleen maar weten, nggak cuma kenal, je moet niet alleen maar kennen, tapi kasih itu memenuhi kita. maar het moet zo zijn dat de liefde je helemaal vervult. Kita mati, Dus we gaan dood nggak jadi pelit. en je wordt dus ook niet gierig, Karena air yang menguasai kita. omdat het water jou beheerst. Sekarang ini rahasia luar biasa. Dit is namelijk de buitengewone geheim. Sekarang saudara percaya? Gelooft u nu? Sedikit sekali orang Kristen murid Yesus yang sudah tenggelam di dalam kasih itu. Er zijn al heel veel christenen die zijn verdronken in deze liefde. Ingat kalimat ini. Denk dan ook aan deze regel. Tinggallah kamu dalam kasihku itu. Blijf dan ook in deze liefde. Artinya kita tenggelam di dalam kasih. Dat wil zeggen dat je verdrinkt in die liefde. Tadi saudara sudah melakukan perjamuan kudus. U hebt daarnet avondmaal gedaan. Bagaimana Yesus mati untuk kita. En u heeft gezien hoe Jezus voor ons is gestorven. Dan dia pun minta kita mati untuk orang lain. Maar Jezus vraagt dan ook aan ons of wij ook willen sterven voor een ander. Lihat, 2023 sudah hampir habis. Het jaar 2023 is bijna ten einde. Cepat sekali bukan? Het gaat heel snel voorbij. Saya percaya semua kita masih ingat Natal tahun lalu makan apa. Ik weet dat u nog weet wat voor eten u hebt gehad vorige kerst, 2020. Ini sudah Natal lagi. En nu is de kerst weer voor de deur. Awas ngomong, makan apa kita nanti? En je gaat niet vragen, wat gaan we vandaag doen? Waktunya kita berkata, Het is de tijd dat wij gaan zeggen, apa yang bisa aku bagikan kepada orang lain? wat kan ik delen met een ander? Tinggallah dalam kasihku. Blijf dan in die liefde. Mari kita mengakhiri Tuhan. Laten wij de Heer naderen. Sambil kita memeriksa diri kita. Terwijl wij onszelf gaan corrigeren. Aku sudah tenggelam belum di dalam kasih? Ben ik al verdronken in die liefde of nog niet? Memasuki 2024. Wij gaan het jaar 2024 in. Katakan kepada Bapa di surga. Zeg dan aan de Vader in de hemel. Penuhi aku dengan kasih-Mu ini. Vul mij met uw liefde, Heer. Supaya aku tenggelam, Papa. Opdat ik daarin verdrink. Sehingga aku nggak punya kekuatan lagi. Zo Aku nggak punya dat ik geen kemampuan lagi. Dat ik geen vermogen meer heb Untuk melawan air itu. om tegen dit water in te gaan. Papa di surga sangat senang En de Vader in de hemel zal heel blij zijn. kalau masuki tahun 2024 Dat als je het jaar 2024 binnengaat, semua kita siap tenggelam dat wij bereid zijn om te verdrinken. dan hidup kita jadi berkat buat orang lain. En ons leven een zegen zal worden voor een ander. Menyenangkanmu, Senangkanmu, hanya itu kerinduanku. menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Satu-satunya cara kita bisa menyenangkan hati Papa kita, De enigste ding wat we kunnen doen om de Heer te behagen is kalau kita bisa mentaati apa yang Dia katakan. dat wij gehoorzamen aan alles wat Hij zegt. Mari kita jujur pada diri kita sendiri. Laten wij eerlijk zijn naar onszelf. Dari Januari yang lalu Vanaf de vorige januari sampai 30 November berapa tot hari en yang met lalu, 30 november
paar dagen geleden. 11 bulan ini kita sudah berbagi ke berapa orang, berapa banyak. En deze 11 maanden, met hoeveel mensen hebben wij eigenlijk gedeeld? Kalau saudara menemukan, ya 11 bulan ini aku kok nggak buat apa-apa untuk orang lain. En als u in die maanden kunt vinden wat je eigenlijk gedaan hebt om te delen, Hari ini kita bertobat. wil dan deze dag ook gaan bekeren. Jujur pada diri kita En sendiri. wees dan eerlijk naar jezelf toe. Menyenangkanmu, Senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Saya minta Suci maju ke depan berdoa. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Semua kita merenung, termasuk mengikuti di rumah. Allen die luisteren, wilt u dat ook overpeinzen? Ayo kita sadar hidup ini. En wees er ook bij bewust. Silakan Suci. Bapak Surgawi, Onze Vader die in de hemel zijn, kami bersyukur Tuhan, wij danken u Heer. kami punya Allah yang luar biasa. Wij hebben een bijzondere God. Kami boleh belajar juga hari ini Tuhan, En dat wij vandaag ook mogen leren Heer. membagi Tuhan bukan hanya menerima Tuhan. Dat wij ook mogen delen en niet alleen maar ontvangen. Seperti air terjun yang langsung Tuhan menurun ke bawah Tuhan. Zoals een waterval die rechtstreeks naar beneden valt, Demikian juga kami akan membagi bekal Amin. kepada yang lain Tuhan. zo willen wij ook delen met een ander Heer. Supaya kami Tuhan tenggelam dalam kasih-Mu ya Bapa. Opdat wij gaan verdrinken in uw liefde. Kami tidak berdaya apa-apa lagi Tuhan. En wij helemaal geen macht meer hebben. Karena kami semuanya Tuhan, Want wij allen Heer, kami hanya berserah kepadamu. wij willen alleen alles aan u Kami overlaten. hanya menyerahkan diri hidup kami di dalam tangan-Mu ya Bapa. En wij willen ons leven alleen in uw handen leggen. Nah Engkau ya Tuhan, Raja segala Raja, Tuhan segala Tuhan. Want u bent koning der koningen, Heer der heren. Anugerah-Mu yang begitu besar setiap pagi. Uw genade die zo groot is elke dag. Terima kasih Bapa. Daar danken wij voor Heer. Kalau kami belum berani memberi Tuhan, Als wij nog niet durven te geven, ajar kami untuk belajar memberi ya Tuhan. leer ons dan om te geven Heer. Supaya kami boleh mengerti kasih-Mu yang begitu besar bagi kami. Opdat wij mogen weten hoe groot uw liefde is voor ons. Supaya kami boleh tenggelam dalam kasih-Mu ya Bapa. Opdat wij mogen verdrinken in uw liefde Dan Heer. menyerahkan seluruhnya ke dalam tangan-Mu. En alles willen overlaten aan u. Kami tidak berdaya Tuhan. Wij zijn machteloos Heer. Tolong kami. Help ons. Roh Kudus, Heilige Geest, pegang tangan kami. houd onze handen vast. Ajar kami Tuhan. En leer ons Merendahkan diri di hadapan-Mu. om nederig te zijn voor uw aangezicht. Hanya nama-Mu yang ditinggikan dan muliakan. Alleen uw naam wordt verheven en verhoogd. Terima kasih Tuhan. En wij danken u Heer. Kami boleh belajar siang hari ini. Dat wij deze middag mogen leren. Kasih kode Tuhan dengan pelayanannya. Zegen Koden met zijn bediening. Dimanapun dia berada Bapa. En waar hij ook mogen zijn, Vader. Menjadi terang dan berkat untuk yang lain. Dat het een licht en een zegen mag zijn voor anderen. Terima kasih. Dank u wel. Amin. Amen. Ngomong kiri kanan jangan pelit ya. Lees niet gierig. Ya, berbagi ya. Tuhan memberkati kita semuanya. De Heer zegen u allen. Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Applaus voor de Heer.